Nangkanya maya di randau media, Datuk Patinggi Abang Zohari Madah, Perintah Sarawak setuju mayar kerban pengerai berungkus 500 juta ringgit dikena bak palan Riman Sarawak ngujung ke semua ungkus projeknya manggai 1.5 bilion ringgit. Kuya pemutusnya digagak perindik hari peminta perintah besar ngambil Sarawak mayar ungkus kerban pengerai labannya endak disengkau berungkus asal ngagak palannya. Jadi kita pun bersetuju lah Sarawak. Maknanya cancer center itu akan dibayar oleh kerajaan pusat dan kerajaan Sarawak. Walaupun kerajaan Sarawak yang kena meminjamkan. Kuya nerang orang sakit ndak ibuh dibaik ke luar Sarawak berubat riman lalunya dekat ngurang ke ungkus belanja pengangkut nyengkaum belanja sidak sebilik ke enggau nganjung berubat. See? Jadi kita nak bantu rakyat walaupun penggunanya kita mengadakan nolong nak bayar balik. Equipmentnya si bayar yang minta kita tanggung. Jadi kita tanggung. Okey. InsyaAllah lah asal rezeki kita ada. Si minta doa lah tambah rezeki sama.